Salah orang itu ada-ada aja ya. Untung Bagas gak hilang. Alhamdulillah. Rame warungnya. Gini-gini aja. Kirain rame. Rame nggak rame ya tetep alhamdulillah. Iya sih. Memang kenapa nanya-nanya? Saya lagi mikir bikin usaha. Enaknya usaha apa ya? Paling enak ya usaha warung. Kalau warung modalnya kegedean. Lagian ngapain? Tiba-tiba ngomongin usaha. Kiri, kiri, kiri. Kita sedang tidak beruntung. Bibu. Bibu. Iya, sebentar. Ojak belum datang. Belum. Loh, Bab? Bab? Ya, Bapak udah naik ke atas. Nanggung. Ih, nggak nungguin Bang Ojak. Udah di atas ah. Si Babab emang bisa, Bab? Bisa, ini buktinya udah di atas. Ya Allah, ya udah hati-hati terjatuh lagi. Jangan didoain. Ih, bukan ngedoain, Bi bukan cuma ngingetin. Ya udah hati-hati ya, Bab. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tis, Ya, lu di atas? Ya. Tunggu bentar, saya turun. Ya. Aduh, aduh, aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh, aduh, aduh. Tis, Tis. Masa turun tangga aja kagak bisa, gimana sih? Bukan kagak bisa benerin tangga. Tuh. Aduh, gue benerin tangganya dulu. Ayo, ayo. Keluarin. Ada-ada aja. Udah, bisa nggak? Dah. Lagi lu. Elah, udah gede masih jatuh aja nih. Mau ngapain sih? Kamu ngalangin jalan, jadi saya lewat sini biar cepet. Ah. Astagfirullahaladzim. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Ya Allah, Babab. Awas hati-hati. Aduh, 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 hati-hati. Lagian kok bisa jatuh sih, Bab? Gimana sih tadi ceritanya? Pleset di tangga pas mau turun. Lu Ya Allah, kok bisa sih? Nanti dulu atuh ceritanya, tiduran dulu. Ah, Iya, maaf, maaf. Ya udah nih kakinya naik nih. Dah, turun dulu dah. Bab, Bapak selimutin nggak? Usil. Atuh ah. Lu punya minyak lebah nggak? Punya sih. Tapi aduh, Yuli lupa lagi taruh di mana ya? Gue cariin dah, tolong ambilin. Ya udah bentar ya. Angkat, Jak. Ada, turunin. Tadi katanya lu suruh angkat, Tis. Angkat telepon kamu. Oh. Halo? Habis ngantar penumpang. Kagak. Oh, buang air besar di kontrakan. Gua lagi di rumah Tisna. Numpang ke kamar mandinya Kang Tisna. Sama dong. Kagak, Ndu. Tisna jatuh. Innalillahi. Orangnya masih hidup. Namanya kan musibah, Bang. Oh iya. Yaudah saya kesana sekarang ya. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hehe, Mas Otim. Udah sarapan belum? Ini baru mau pesan. Siap. Duduk dulu. Iya. Kok jam segini baru nyampe, Bang Indro? Bukan sombong. Soalnya tadi di jalan saya udah ada yang beli. Alhamdulillah. Mas Otim udah penglaris? Alhamdulillah udah. Langganan saya yang beli. Langganan yang mana? Yang biasa saya ceritain. Yang ngakunya direktur. Oh, anu yang dari Bandung. Iya. Dia kemarin cerita kalau dia pindah di Jakarta. Mau nyari anaknya yang hilang. Hilang di mana? Ya nggak tahu, kan hilang. Kalau tahu namanya bukan hilang. Oh iya ya. Tadi pagi dia cerita, dia bingung mau nyari anaknya kemana. Emang dia nggak punya alamat anaknya? Nggak punya, makanya dia bingung. Soalnya kan Jakarta luas. Iya ya. Masalah orang itu ada-ada aja ya. Untung Bagas nggak hilang. Alhamdulillah, Rame warungnya. gini-gini aja. Kirain rame. Rame nggak rame ya tetep alhamdulillah. Iya sih. Memang kenapa nanya-nanya? Saya lagi mikir bikin usaha. Enaknya usaha apa ya? Paling enak ya usaha warung. Kalau warung modalnya kegedean. Lagian ngapain? Tiba-tiba ngomongin usaha. Buat Bagas? Mbak Yuni mau bikinin usaha buat Bagas. Bukan. Usahanya buat istri saya. Tadi katanya buat Bagas. Hasilnya buat Bagas. Maksudnya hasil usahanya buat kuliah Bagas. Oh, Sebentar lagi kan Bagas kuliah. emang Bagas sekarang kelas berapa? Kelas 2. Oh, masih lama dong. Masih lama piye? Bentar lagi kan kelas 3. Kuliahnya kapan? Tahun depan. Masih lama dong. Lama gimana? Setahun itu ndak terasa. Iya sih. Terus mau usaha apa? Belum tahu. Idenya apa? Belum ada ide. Makanya saya ke sini. Mau belanja? Mau minta ide usaha. Kirain mau belanja. Ya udah, buah duluan. Ada ide usaha apa? Ndak ada. Apa mau disuruh kerja dulu? Saya juga sempat mikir kayak gitu. Tapi saya mikir, anak SMA kerjanya apa? Jual ketoprak. Mosok sama kayak bapaknya? Jual buah? Kan udah pernah. Kalau gitu, jual nasi goreng. Mana bisa? Apa jual petasan? Yo jangan dong. Itu kan ilegal. Terus mau jualan apa? Kan saya udah bilang saya belum tahu. Apa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebetulan. Ada apa? Mungkin Bu Enda bisa. Nggak usah keluar, saya permisi. Lagi ngegosipin siapa? Bagas. Iya, Kalau saya jadi Bang Indro, pasti saya usahain bagaimana Bagas bisa kuliah. saya juga mikir begitu. Ngomong-ngomong, mana ketoprak saya? Maaf, malah lupa. Bentar, bentar. Iya. Sudah jam segini, belum satu dompet pun kita dapatkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Ojak, gimana Kang Tisna? Untungnya cuma keseleo doang, Du. Alhamdulillah.